Kicir-kicir ini lagunya. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama saya di channel Dawogan. Di sini saya bersama salah satu musisi gambang kromong atau musisi lenong. Juga selain itu dia ngajar juga, Bang, ya? Ngajar. Ngajar. Kalau ngajar di mana, Bang? Oh, kalau abang ngajar di sekolah-sekolahan, Sekolah-sekolah ya. Terutama di sekolahan daerah Kebayoran Lama, daerah Petukangan, yaitu di SD Anaza. Nah, terus di SMP-nya dari SD sampai SMP. Di Setu Babakan, kalau Setu Babakan? Nah, di Setu Babakan ya memang sering ngajar juga. Awal pertama di Setu Babakan abang tuh ngajar. Maka alhamdulillah anak-anak didik abang tuh semua di anak-anak Setu Babakan mah alhamdulillah. Alhamdulillah. Udah pada istilahnya sering keluar negeri, sering main-main di urusan-urusan dinas kebudayaan, keluar-luar kota. Ya kan selain daerah. Selain kita harus ngembangin apa namanya? Ngembangin Ya, salah ngembangin satu kesenian, ya, budaya kesenian, Betawi. budaya Ya. Betawi. Alhamdulillah. Alhamdulillah hobinya dah lancar. Terus kalau untuk main musik, alat musik gambang itu apa aja yang Abang bisa? Ya, kalau abang mah hampir semuanya abang bisa. Hampir semua ya? Hampir abang bisa. Cuman alat tiup doang abang nggak pernah. Kalau suling ya, suling mungkin ya? Suling, ya. Suling atau trompet kali ya? Trompet. Kalau masalah gendang, tehian, gambang, kromong, itu udah biasa. Oh, udah biasa. Udah pegangan abang. Semua abang pelajari. Nah, iya sekarang nih mungkin nanti kita bikin bikin video, ada video cara bermain tehian, cara bermain kendang, cara bermain gong, kromong, sama gambang, ya dan sebagainya. Ini kebetulan udah yang udah ada nih kendang. Kendang udah ada tuh. Nah, kendang. Sekarang saya coba nanya-nanya sama Bapak Maman ini cara mukul atau cara bermain kendang. Nanti di channel saya ini saya kembangin dari mulai kendang, gambang, teyan, kromong, ya semua saya akan kupas nanti di untuk kesenian gambang kromong gitu, Bang Man, ya. Iya. Nah, siap kita didik anak-anak. Oke, siap, Oke, siap, ya siap. kita kembangin budaya kita. Siap. Siap, oke. Oke, yuk. Yuk. Nah, di sini kendangnya udah siap. Kendang kita pakai kendang yang ada aja. Iya. Yang ada di rumah. Kebetulan kendang ada satu set. Satu set. Nah, kita coba mainin. Kita belajar juga sih sama Bang Maman Dari dasar ya. Dari dasar main kendang. Nah, terutama kalau belajar kendang posisi duduk. Posisi duduk ya? Nah, posisi duduk. Nah, duduknya caranya begini. Tuh. Tuh, duduknya. Jadi begini. Nih, kan kalau gendang biasanya ada tali ini nih. Ini untuk pegangan kaki menahan gendang. Nah, kalau ini untuk awas pus. Nah, Pus, pus, pus. Nih, kalau ini nih buat di jempol. Jadi posisinya begitu. Nah, ini ada gunanya untuk menahan ini. Jadi suara bisa berubah. Ya, gitu. Jadi kalau seumpamanya, nah ini untuk nahan, nah ini untuk neken. Iya. Nah, Kalau tadi cara untuk duduk sama untuk duduk, kakinya, Bang, ya. Kakinya. Nah, Ya, lanjut. sekarang cara dasar tepakannya. Nah, ini tangan ini nih, tangan kanan nih. Yap. Nah, jadi mesti bisa nengkep, tak, tak gitu. Nah, tangan begini nih. Sekali mukul pakai jari, terus pakai Pakai pak ini, tangan ya? Tak, iya. Jadi ini buat tengkepan begini. Oh. Jangan dilepas begini, pas begini ya suaranya ada, cuman nggak bisa kita tekniknya rada kurang ini, ngemplang suaranya. Ngemplang ya. Jadi, nah ini dan ini juga sambil jadi bisa. Nah, itu nih dasar nih. Nah, jadi barangnya nama gede, besar nih guna gedenya. Nah, nih caranya. Jadi kalau dasar mukul pertama belajarnya ini jangan nggak usah repot-repot. Jadi cara gampang ini. Nah, begitu tuh. Itu dasar Nah, sebelum dasar. ada variasi ya. Variasi. Nah, ditambah ada nih pakai kaki. Iya. Nih. Oh, itu. pakai kaki. Tuh. Nah, gitu. Nah, jadi kalau bisa main begini nih, kaki buat nahan. Dung, dung, dung. Nah. Tuh. Jadi kaki itu yang Kaki tali main itu buat mempatin ini ke yang megang ini. Tuh. Oh iya. Biar nggak jalan ya. Biar nggak jalan gitu. Nah, ini dasar begini, dasar kayak gitu. Pak, tung, pak, tung. Ada tempo-temponya nggak, Om? Nah, pakai tempo. Jadi Pakai kalau tempo, pakai ya. tempo, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, Asik. 2, 3, 4. Nah, gitu. Jadi kalau udah bisa begitu, dia mau lagu apapun, yang penting tempo. Temponya Ya, nggak berubah temponya. ya. Jadi kalau udah ada temponya udah enak aja. Jadi yang penting tempo, kita mau main bagaimana nanti kalau udah bisa gampang. Jadi yang penting kena tempo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nah, begitu. Biar kita main bagaimana nih? Ya kayak ada 2, 3, 4. metronom ya, ada metronom ya. Oke. Jadi yang penting itu 2, 3, 4, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Nah, jadi yang penting tempo. Ya. Lanjut lagi, Bang. Udah. Ya. Nah, sekarang tadi kan dasarnya tuh. Sekarang kita pakai apa? Variasi. Variasi. Jadi dan juga kita harus tahu tempo dan koma. Komanya di mana maksudnya komanya gitu. Ini kucing kita pegangin kucing ini. Iya, nakal bener. Iya. Ait, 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 ait. Ya, lanjut. Ya, oke. Nih, siap ya. Sumpamanya lagu jali-jali kayak kincir-kincir, kayak lenggang kangkung itu variasi sama. Sama variasinya ya, ketukannya Yang ya. penting ketukannya. Oh, ketukannya. Nah, temponya. Misalnya begini nih. Ya. Na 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 Ini kecil-kecil ya, kecil-kecil ya. Kicir-kicir ini lagunya. Nah, gitu. Represi cuma segitu doang. Penting. Bisa nggak? Nah, jadi beda lagi kendangnya. Nah, itu salah Ya. satu lagu khas Betawi ya. Masih Betawi, rapnya juga lain lagi pukulannya. Iya. Ya, siap ya. Sekarang saya nyanyiin ya. Iya. Nah. Ini dia si Jali-Jali. Lagunya enak, merdu sekali. Ini dia si Jali-Jali. Lagunya enak, merdu sekali. Capek sedikit tidak peduli sayang, asalkan tuan senang di hati. Palinglah enak si mangga udang, pohonnya tinggi, buahnya jarang. Palinglah enak si mangga udang. Tingginya tinggi, buahnya jarang. Palinglah enak si orang bujang sayang. Kemana pergi, kemana pergi, tiada yang larang. Palinglah enak si orang bujang sayang. Kemana pergi, tiada yang larang. Itu lagu Jali-Jali ya. Jali. Tapi lebih bagus lagi nanti kalau kita main komplit mah itu referensinya lebih banyak lagi. Iya, variasinya ya. Ya, tergantung kita mainnya dan ngikutin koma-komanya itu akan di mana gitu. Terus vokal saya tadi kan kurang bagus ya. Iya. Vokal juga pengaruh ya. Pengaruh vokal juga, makanya kan nyanyi kalau jangan sembarangan, kalau nyanyi tuh jangan tiba masa ceblak kayak memang lagu Betawi masa ceblak. Cuman nadanya harus ngepas. Iya. Tuh, ya. Ya, di sini kan kita belajar, Bang Maman, belajar cara main, belajar cara nyanyi. Cara nyanyi, Ya, nanti juga cara- nih, di channel saya ini nanti saya kembangin terus dari mulai pukulan kendang ini, terutama yang udah ada kendang kan. Iya. Nanti juga latihan di video-video saya selanjutnya. Iya. Ya, termasuk juga latihan cara nyanyi. Nah, nyanyi. cara nyanyi cengkok, ada cengkok kan? Ada. Iya, ada cengkok-cengkoknya, terus Nah, terus kromong juga. Betawi kan ada kromong, gambang, tehian, Apa tuh yang- kromong, kecrek ya? kecrek, Nah. gong. Nah, itu harus ini. Iya. Harus hitungannya juga harus tepat. Harus tepat ya. Saya pernah ikut. Ternyata mukul kecrek aja susah Nah, gitu. susah. Emang perlu belajar Memang berarti ya. kelihatannya mah gampang, cuman kita harus tahu temponya itu. Jadi kalau gendang sama kecrek itu harus nimpal. Harus nimpal ya, Nah, seiringan gendang ya. kecrek gitu. Jadi kalau gambang nih yang bassnya sama gong sama kromong gitu timpalannya. Kalau kromong kan neng nong neng nah. Apalagi kalau udah lihai, itu bisa main liau-liaunya. Iya, ya Jadi mungkin ada liaunya. sampai di sini dulu karena durasi juga. Oke. Kita ngerekam pakai HP jadi durasi menitnya nggak cukup. Nggak cukup. Nanti selanjutnya tentu cara bermain apa juga kita bakal kita kupas di sini. Iya, oke. Nah, jangan lupa buat teman-teman yang mau belajar kesenian Betawi, ya, salah satu kesenian tradisional kita, budaya Jakarta. Jangan lupa di subscribe saya, nah, di channel saya, channel Dawogan. Iya. Nanti saya kupas semua dari cara belajarnya sampai di bermainnya gitu. Ya kurang lebihnya gitu dulu. Kita assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.